Hello loite ho, tunin kon jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni i thusim sei diu a film min hi Sweet, 2023 kum a chun release ana kibol in ahi. Chule The Way Home kiti tehse khat, atupa in apinu alungset lou, a engbol jingna thusim, avelou lai nahi ahile a link hi description in kahin koi in, nana lutna nana vet thei ahi. Thildang seitam louvin tuni i thusim uva ding hin lut tau hite. Movie kipat na hin pasal khat hi ahung kimu in, amin hi Park Gang ahin. Park Gang hi actor minthang tah ahin, mi hausa tah jong chu ahin, ji anei nom pon phatseh in, nungah ho hi akimutopi jin, noptah in hinkho hi amang in ahi. Park Gang anu jong hin na atong ji pon hiti chun, achapa sum chu amangcha in phatseh chun shopping in ache in, anop nop hi akichoh jin ahi. Hiche a pasal khat ahung kimu in, amin hi Jilen ahin, Jilen hi Park dinga a manager pa chu ahin, amani hi aneo hon a kona ahung kivop loi khat chu ahi hon in. Jilen jong hi Park Gang banga hi actor minthang tah chu ahi nom in ahinlah, panmun hi amu ji pon, hiche jeh chun ama hi Park Gang a manager ahin apang in ahi. Hichun scene akikhel in Park Gang in actor award ahin mu tan, award amuna ahoulimna chun, hichan kahin phahna jal hi, kalunglutna jal, kagunchuna jal chule niseh a thil thah thah kahet bena jal ahi tin asei tan ahi. Alangkhat a nungah melhoi tah khat hi ahung kimu in, amin hi Sumi ahin. Sumi hi Park Gang dinga a ex nu chu ahin, amani jong kum 10 masanga chun ana kilungset hon in, ana kimuto ji hon in ahinlah, amani kikah a boina ana um jeh chun ana kikhen hon in, Sumi jong New York langa ding ana potdoh in, ana kimuto ji hon tapon. Hichun chu Sumi in Park Gang in award amuna ahoulimna chu news a chun ave in ahi. Park Gang in award akilah jou a chun, aloipa Jilen chu toh inlang in ache hon tan. Jilen chu Christmas hung lhung ding ahitah jeh chun, inlanga che paipai jeh chate toh tongtah a Christmas mankhom ding atin ahile, Park chun Jilen chu ajahda in, tin laiya ju ana don jina hotel mun a chun apui in, ju adon hon in hiti chun neh ding hi ane hon in akihoulim hon tan ahi. Jilen in Park koma chun, ken jong phatcha pan kana lah hen lang, actor hileng, nang banga award kamu ding e tin asei in, hiche chu seida hite. Sumi chu nana kikhenpi lou hen lang, nana kichenpi hile, tulanga hi cha ijat ham nanei ding ahitai tin asei in, Sumi New York a kona hiche lai mun ahung kile dan thu jong chu asei tan ahile, Park jong chun achesah a, ama hi a itia actor hi ana hi nom in, hiche laitah a actor ana hi nom jeh chun Sumi toh ana kikhen hon in, akikhen hon phat na chun Sumi in New York langa ding hin ana dalhah in ahi. Hichu aman jong ahin geldoh in, hiti chun alunggel anommo lheh jeng in, ana ne hon in aneh chai hon u chun amani jong a inlang che kijon ding ahi hon tan, aloipa Jilen jong inlang jon in ache tan, ama jong chun taxi khat aga kikham in, asung atou u chun hiche taxi tolpa chu akipah lheh jeng in ahi, ajeh chu actor minthang tah, mi hausa tah a gari a atou kha jeh chu ahin, gari tolpa jong chun Park koma chun, Sir, nang hi actor minthang tah, mi hausa tah nahi ahin, nahinkho a sum le pai kivat lou ding ahin, nahinkho hi nom lheh jeng inte na tin adong tan ahile, ama lunggel lou lang beh ahin, Park in gari tolpa koma chun, hoiya hiding ham, kahinkho anop lou dan hi, jan kisan ka imu thei pon, ka imut theina dingin treatment kakibol ji e tin asei tan ahile, gari tolpa chu alung adong in, Sir, iti hitia chu um jeng ham, ijam tia photlot louva nahinkho akikhel kha jeng ahile, ka Christmas gift pe in geltoh tin asei tan ahile, hiche gari tolpa in asei chu Park chun donsehna anei pon, gel thupi in jong anei pon ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah hin Park jong lhong hin a imu in ahung khang tan ahile, insung hi ana hi in alung adong lheh jeng in, ahung thoudoh in ahile, chapang mi ni hi akom in ahung lhai in, chapang teni chun, Hepa athou tai ati hon in, Hepa, hepa ahung ti hon in ahile, Park in chapang teni amu a chun, koi chapang jong hi a tin alung adong lheh jeng in ahi. Hiche pet don tah chun a ex nu Sumi chu ahung tan ahile, alungdonna ban chun alung adong cheh cheh jeng in, apam lang chun agan thei bang in ahung lhaidoh in, asakhao a kon chun gari chabi aladoh in, amasanga um gari chu ka gari ham atin aga me tan ahile, amasanga pa hilouvin anung langa um box tobang bang gari joh chu ana hitan. Hiche amu a chun aman jong, hitobang gari itia kanei kha am atin ahinlah, achabi toh akitoh jeh chun ama dingin lampi dang aum pon, gari chu akiman in, building in thupi tah mun khat hi ajon tan ahi. Hiche lai building in a hi ama hi um ji chu ahi in, ama jong chu alut in, a room password chu aga son tan ahile ana dih tapon. Hichea chun pasal khat in kot chu ahin hong in, pasal pa amu phat chun aman jong pasal pa koma chun, hiche a ipi nabol ham tin adong in ahile, pasal pa chun, ka room hiche la, ka room a ka um lou le hoilai a ka um ding ham ahin tin, kot chu abon khum go tan ahile, Park jong chun kot chu ahin hongin hitichun insung in alut tan ahile, hichepa aji achate chu ana um tauvin, ama jong chun hiche lai a room a agel jing jeh chun akiboi tauvin ahile, hiche pet don tah chun guard ho chu ahung lut tauvin ahi. Park in ahinkho akikhel hi akihet pon, hiche lai room jong hi ama a ahipon. Ama jong chun hichepa ajinu koma chun, najipa hi ngol a ham, kei hi actor minthang tah kahi, eihet lou ham, tin ahou tan ahile, hitia ajinu ahou chu, ama chun ajinu toh ama chu ahin ginmo tan. Aginmo phat na chun ajinu koma chun, nang hin kahet lou kah a dongma nanei chu ana, nang hi agu a nakichep chu ana, tin aphoh go tan ahile, ajinu chun Park chu, kahe kha mong mong hih e, kahe hih e, ken nang lungset dihtah a kalungset, kitah tah a kapan ahi, tin atao tho jengin ahinla, ajipa in Park toh aginmo jeh chun voh tei ding atin ahile, ajinu jong chu atao tho jengin ngaidam akithumin, hiche phat chun ajipa chu alung ahangin Park chu voh ding atin avo go tan ahile, guard ho chun ani lhonin aphelin Park chu police ho khut in ape tauvin ahile, Park in jong police officer pa koma chun, kei hi superstar Park Gang kahi, neihet lou ham, tin asei tan ahile, officer pa chun, superstar, itia superstar ni kha ham, atin anuisat in, hiche pet don tah chun police khat pa chun, hi najinu, tin ahin pe tan ahile, Park jong chun aven ahile, Sumi chu ana hi in, itia ji kanei kha ham, hichu iti kajinu hiding ham, tin aseijin ahile, Sumi jong chu alung ana in, officer pa chun Sumi koma chun, najipa hu akivat thim ahile kilom e, superstar actor minthang tah kahi ati ti ding e, tin aseijin ahile, Sumi in officer pa koma chun, actor ahi dan khu, film athonauva mun neo neo va ajao ji le, hiche khu actor minthang tah kahi tia asei ji e, tin aseijin ahile, officer pa jong chu anui jeh in amani jong ahung potdoh lhonin, in lam jon dingin ache lhon tan ahi. Hitia ache pet lhon a chun Park in jong taxi khat hi ahin mu tan, hiche amu a chun, jan nilhah a atouna taxi atolpa in, nahinkho kikhel ding akikhel teng le, Christmas gift in gel in tia asei chu ahin geldoh in, hiche taxi tolpa chunga chun alung ahang lheh jengin, ama jong chun hiche taxi tolpa chu agel in, in alhun lhon a jong hin gari a kum talou a chun atou den tan ahi. Sumi jong gari a kona akum masang a chun, Park chun houpi ding tin aga hou tan ahile, Sumi chu achungin alung ahang nalai jin adonbut pon, gari a kon chun akum in insungin alut tan ahi. Hiche chun achanu chun ahung kou kou jengin ahile, achanu min jeng jong ahepon, ama jong chu alung adongin akum lheh in achanu koma chun, boi kakisuhkhah jeh in, nang le nanaopa namin hon kahe tahih e, neiseipeh thei ding ham, tin adong tan ahile, achanu jong chun, kei min hi Minki ahin, kanaopa min Minku ahi, tin asei tan ahi. Hiti chun amani jong insung alut lhon tan ahile, insung alut lhon a chun, Sumi chu natong dingin akigongin, achate ni chu Park komin adalhah in, natong dingin apotdoh tan ahi. Hitia natong dinga ache chu Park chun ave in, alunggel a chun, chapa khe umdan hi numei sumlo a kivah dan hi o, tin agel tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Park in jong achate ni akipui in, hiche taxi company a lamkai khat chu akimutopi in, hichepa koma chun, khatvei nilhah a hinkho khelpa driver pa chu adongin ahol tan ahile, hichepa chun ageldoh mong mong pon, ama jong chun adong dongin ahile, hichepa jong chun Park chu angol ahin hisah tan ahi. Park jong chu hiche treatment akibol jina pa koma chun ache in, hichepa kom chun, neihet nalai am, tin agadong tan ahile, hichepa chun, nang actor minthang tah Park Gang chu nahi hilou o, atin ahile, hitia min ahet lou nunga athah beh a ahin het kit na chu Park chu atha anom in akipah lheh jengin, hichepa koma chun, tahtah neihet na chu na, atin ahile, hichepa jong chun, kahet nge hih ding ham, sai actor nahi hilou o, atin ahile, hibanga akipah chu sai actor nahi hilou ham ahin ti a chun, amai chu amol jengin ahi. Phat chomkhat jou ahin, Park jong in langin akile kit tan, in alhun in ama jong alunggel anom thei pon, TV a apat lahna ho chu ave tan ahile, TV a chun thilha kisem in ana kisem kit in, hiche amu phat na chun ama jong chun, taxi tolpa in kahinkho akhelna kikah a, TV kisan a thilha eipansah ham, atin, taxi tolpa chunga chun alung ahang lheh jengin ahi. Alangkhat a Sumi jong in ahung lhung tan, in ahung lhun in aman jong Sumi koma chun, actor minthang tah ahi dan A to Z na chun ahina jouse chu asei tan ahile, hiche ahina asei chu Sumi chu anui ajah in, anui chai a chun, taxi tolpa in, hiche nahinkho a kona kei hinkho a nahin sol chu ipi asetna um em, atin, hiti chun amani jong jan kicholdo dingin ache lhon tan, alum lhon tan ahile, Sumi chun aga kikhapna in ahile, ama jong chun agel gel in ahile, Sumi chu ahin lungset in aga khoi in, chomkhat jou chun Sumi chu a imu lhu tan, anahham chu akitol jengin ahile, Park chu a imu thei tapon ahi. Jing nikho hi ahung hi tan, jingkah hin ama jong ahung khang tan ahile, achate ni chu adung avai in alupna chun ana kijam in, athodoh uva chun Minki chun, sam neipo peh in atin, Minku chun, von nei ah peh in atin, aneh sem chu toh, akisalel lheh jengin ahile, achol lheh jengin ahi. Phat chomkhat jou ahin, Park jong film athonau mun khat in ache tan ahile, second 5 sunga ding ahin role ahin mu tan, ama jong chun hiche asei ding val sehna chun acting ahin bol in dialogue ahin khen tan ahile, director pau in Park koma chun, hitia chu overacting nabol ahile hero pa iti ding hitam atin, asei ding phabep akisei ding chun asei tan ahi. Hiche jou chun Park jong TV ve dingin ache tan ahile, mun khat na chun actor minthang tah lim khat hi ahin mu tan, aman jong ave in ahile, koidang hilou, aloipa Jilan chu ahitan. Jilan hi chulai gamsunga dinga hi tupet a dinga hi actor minthang tah khat chu ahin, aman jong Jilan hi ahet phat na chun, apehpeh na chun Jilan umna lang mun chu ajon in Jilan chutoh akimuto lhon tan ahi. Jilan hi actor minthang tah ahitah vang ahin, akineosah lheh jengin hitichun Park chu akihoupi in hotel mun khat in apuiyin, an ane lhon in, Jilan in Park koma chun, kum 10 masanga chun film tho dingin in ache lhon in, airport muna Sumi New York lang jon ding ahitah jeh chun nang nana che in, nahung kile tapon, hitia nahung kile lou phat na chun kachangseh in kana che tan ahile, director pa chun actor dih ahin mu jou tapon, hitia amu jou lou phat na chun kei chu eihin mangin, hitichun kahung pangpang in ahile, tuni nikho ahin actor minthang tah kahitai. Actor minthang tah kahi jing vang ahin, insung mi eikipah api ding kanei lou jeh ahin, achamkim poi e tin aseijin ahile, Park alunggel a chun thil khat hi ahung kilang tan, hiche chu ahinkho akikhel masanga actor ahi nom jeh a alungset pen nu Sumi toh ana kikhen lo chu ahin, ahinkho ahung kikhel nunga hitia Sumi toh ahung chenkhom chu agel in ahile, akipah behseh jengin, amasa a la kikhen lhon ta a, tua beh ahi phatechan kichenkhompi nante atin, aman jong Sumi le achate ni lungsetna hi ahin nei tan ahi. Hiche jou chun Park jong in lam jon dingin ache tan, in alut masanga chun window a konin Sumi chu ave tan ahile, Sumi chun drawing ana semin, hiche amu a chun Sumi hi New York lang hin ana che hen lang hile, artist khat hiding, mi minphao tah, mi hausa tah khat chu hiding ahin, ana che lou jeh a hiche alungtup ahilou ahile, a talent, athilbol theina hi sodoh theilou a um chu ahin, ama jong chun agel in ahile, apuna lheh jengin, chomkhat jou ahin apam lang hin ahung kijotdoh lhon tan. Hitia ahung kijotdoh lhon a chun, Park in jong Sumi koma chun, kei tahtah jeh a nalungtup, na talent hi naboldoh jou lou ahitai tin asei tan ahile, Sumi in jong, henge, nang tahtah jeh ahi, ahivanga kalungset pen nang kakichenpi a, cha kahin hi kakipah e. Ahi chu New York lang in che leng kamitdoh ding, ahivanga kalungset pen nang kachan lou ding, cha le nao mel jong kamu lou ding. Hiche ka talent ho sangin kalungset pen le kachate kalheng joh e tin asei tan ahile, Park in Sumi thusei ajah a chun amitlhi apotdoh jengin, Sumi in ichan a alungset ham hichu agel in ahile, apuna lheh jengin hitichun aga kiss tan ahi. Hichea kon chun amani jong akingailu lhonin kipah tah in hinkho hi ahin mang tauvin ahi. Nikhat hi Park anu chu a in uvin ahung tan, ahunga kona chun Park chu aphoh phoh jengin ahi. Amasa hinkho a chu Park anu chun achapa Park asum mu chu abei theilou, twilung banga agel a noptah hinkho aman chu ahin, ahinlah hiche hinkho a vang hin agenthei uvin, Park anu in jong Park koma chun sum lo ding ngaito inlang, sum hol ding ngaito in, hetdang bei, TV a thilha ana pan pan jeng atin ahile, Park chun anu koma chun, hichea kapan lou ding ahitai, tua kapanna ding hi anasa ahitai tin aseijin ahile, anu in jong achapa Park adalhah masanga chun Park koma chun, boi, napa vang hin kilo hih beh in atin adalha tan ahi. Park in jong agel in ahile, alunggel a chun apa in aneo laiya ana don jilou, ana toh a ana kisah a boi bou chu ahin geldoh in ahi. Phat chomkhat jou ahin Park jong TV a thilha a apanna sanga thupi joh a film athona ding mun hin ache go tan ahile, achate ni chun anung chu ajui go lhon tan. Anu chun, che lhon hih ta boi, napa achangseh a che lou ahile hithei lou ahi atin, achate ni chu alhemin Park jong ache tan ahi. Ama jong ache chen ahile, hiche lai mun chu aga lhung tan. Amun alhun a chun dialogue ajepsah uvin, hitichun interview tobang hi abol tauvin ahile, hichea dialogue het jong chu anal thei jin, ahinlah hiche loi chun actor dingin na fit poi ahin tipeh uvin, ahin dei tapouvin ahile, Park jong chu alung ahang behseh jengin, aloipa Jilen kom chun ache in asei tan ahile, aloipa Jilen chun, lungneo hih in, olmo hih in, joteng le actor minthang tah nahi thotho ding ahi, kei joteng kahin khum thotho ding ahi tin aseijin, hitichun akihoulim lhonin, hichea actor ahi masanga jong hi aman ji le cha anei ahitah jeh chun, aji le cha avahna ding sum alo angai jeh chun, aloipa Jilen chun Park koma chun, hitia chu sum lona neilou ahile, kei manager a nahung pan ding ham tin atem tan ahile, hitia atem a chun Park chu alung ahangin apehpehna chun Jilen kom chu adalhah in achedoh tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Park jong chu achate ni toh mun khat in akichem tauvin ahile, hichea chun Mingku chu ahung kile lha kha tan. Hitia akisuh khah chun aman jong hiche nikho chun Mingku chu apoh in, apehpeh chun lou in lang hi ahin thi delpi tan ahi. Ahi chu masa laiya chu ana don ji lou chin ahinla, lungsetna dihtah ahin nei phat na chun aman jong achate ni jong angailu in, hiti chun lou in lang in apui tan ahile, alangkhat a Sumi in jong ahin he tan. Sumi chun supermarket a von chu a uniform a chu ahin kivon in, lou in a chun ahung lhailut tan ahile, ama hi artist keu hilouva, hiche supermarket a jong part time job ma na atoh ji, hitia chu insung chu che hamham u chu ahin. Hiche thu chu Sumi chun Park koma aseidoh lou, agu a hitia chu part time job ma na atoh chu ahin. Park in jong hiche ahet phat na chun alung ana behseh jeng in apehpeh na chun aloipa Jilen kom chun ache in, Jilen manager a pang dinga chun aga kisei tan ahi. Park dinga Jilen hi aloi phatah ahi jeh chun aman jong chun a manager dingin ahin koi in, asum san jong chu hoitah in ahin sempi in, hiti chun Park in jong script hoitah tah chu ahin jihpi tan ahile, hichea kona chun Jilen jong chu amin chena kikah chun amin che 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 jeng tan. Park jong chu hichea kona chun ol ol in a insunga agenthei nauva kona chun ahung kido uvin, ahung hausa che che jeng tauvin ahi. Hitia ahausat phat uva chun Park in jong aji acha koma chun aphat atamjo chu ahin sumang tan ahile, aji acha jong chu alung alhai in akipah lheh jeng uvin ahi. Nikhat hi Jilen chun shooting khat hi ahin nei tan, hiche shooting a ama ajao theilou jeh chun director ho chun akhel ding ahin hol tauvin ahile, Jilen chun aloipa Park chu ahin sei tan, Park chun hiche scene chu ahin bol tan ahile, abol kha lheh jeng in, release abol doh jou uva chun miho chun avet nom uvin, hiti chun Park a fans chu ahung dim jeng tan ahi. Hiti chun phat ache che in amaho jong ahung hausa che che jeng tauvin, nikhat hi Park in jong aji achate chu restaurant thupi tah khat in apui in, neh tui tah tah hi anehpi in, an neh jou a chun room khat chunga hin apuidoh tan. Hiche lai room sunga aum pen a chun ajinu Sumi koma chun, hiche lai in hi choh ding kati ahi, tin asei tan ahile, ajinu in Park koma chun, tua i umnau khu ipi alhinglel um ham? Hitia hi sum naman ahile aban hung um cheh, hung um cheh jeng ding ahi, tin asei tan ahile, Park chu alung ahang in Sumi koma chun lunghang tah in, akhang che doh lai hi khantou cheh cheh lou ahile min einuisat ding ahi, tin akisen tan ahile, akoma um achate ni in anu le apa akinel lhon amu lhon a chun akicha lhon in hiti chun akap lhon tan ahile, amani jong chu athip chet lhon in, chate masanga hi kinah lou ding ahi, ati lhon in hiti chun thipbeh chan aum lhon tan ahi. Jan ahung hitan, amaho jong a imu tauvin, Park chu a imu thei tapon. A imu thei lou phat na chun aman jong agel in ahile, achate ni liam aneo lai hon amu kha lou jeh chun ama jong chun vet ding atin, alutna muna kon chun ahung thou deh in hiti chun ave in ahile, ajinu Sumi jong chu ahung thou deh in, ajinu Sumi in Park koma chun, amasa a nahinkho thusim neiseipeh, actor minthang tah nahi a, mi hausa tah nahi, hiche lai nahinkho chu nangai ham, hitobang chu nahi nom ham, tin adong tan ahile, Park in Sumi koma chun, amasa chun hitobang hinkho chu kana hi nom in, ahinlah tu in vang, nang toh ka umkhom, chate ni toh ka umkhom a kon in chate ni kangai in, nang kangai in, nang hi kathil jouse nahi tai, chujongle amasa a chu kahausat jeng vangin insung mi hitia ji le cha kanei lou jeh in kahinkho abukim jou pon, tu in vang hitobang chu hih jongleng, nang le chate ni na um pou le kahinkho hi abukim jo tai. Chule amasa a phat man dan, hinkho man dan kana het lou, tu in vang hinkho man dan, phat man dan kahe tai, kakipah e, tin asei tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Park in jong achate ni chu akicheppi kit tan, hiche film episode 1 athonau chu a viral lheh jeng in, min jong aha het uvin, Park chu aha ngaisang lheh jeng uvin, lim jong hi akilahpeh uvin, Park in jong hiche episode 1 athonau chun houlim in ahi anei in, hiche ahoulimna chu aji achate chun phone in ave uvin, akipah lheh jeng uvin ahi. Hiti chun phat ache in ahile, nikhat hi aloipa Jilen chun Best Actor reward hi ahin mu kit tan. Ama in hiche amu chunga chun, ahoulimna a chun, ama in gunchuna ana nei a hichan hi ahin phah dan thu ana sei ahin, ahinlah aloipa Jilen vang chun, hichan kahung gei nei hi kaloipa Park jeh ahi. Ama in script hoi tahtah eina jihpeh jeh a kahin bol jeh ahin, chujongle ama hi ka manager a kakoi jeng vang hin, kaloi phatah jong ahin, ama hi umda hen lang hile, hichan gei hi kaphah lou ding, hiche jong hi kamu thei lou ding ahi, atin emotional tah chun aloipa chu ahin seiphah in, aloipa jal a hiche amu thu chu ahin sei tan ahi. Function kichai ahin, Park in jong Jilen koma chun, nang tobang in hitobang reward chu mu leng, kei lunglutna jal, kei gunchuna jal a hitobang hi kamu ahi tia kasei ding ahin, ahinlah nang vang kapahcha mong mong e, nang le nang nakisei phat sangin kei joh neisei phat e tin asei tan ahile, aloipa chun phat chesa geldoh jeh in atipeh tan ahi. Hitichun amani jong ache che lhonin, hotel khat in akitung lhonin, hitichun ju adon lhonin, akihoulim lhonin. Ahi hi a director pauvin Park hi offer hoitah apeh chu ahin, ahinlah Park hin ana sanpeh pon. Jilin in jong Park koma chun, ipi dinga director pa in offer hoitah napeh a nasanpeh lou ham tin adong tan ahile, Park in jong aloipa Jilin koma chun, ahipoi e, kei ka insung mi, kaji kachate hi toh phat sottah hi kalengkhom man pouvin, hiche jeh ahin, amaho hi kahom tho joh in, tua film tho sanga, hiche sanga hi kaji kachate toh lungkitoh tah a kalenkhom diu, hinkho kamankhom diu hi kathupi sah joh e tin aseijin ahile, aloipa Jilin chun, nang bon kathangse e, nang bangin ji le cha kinei hen lang, iji ichate toh iphat atamjo hi kimangkhom le kati e tin asei tan ahi. Amani jong akihoulim lim lhonin, hitichun ju adon lhonin, adon chai lhonin chun inlang jon dingin ahung potdoh lhon tan. Apam lang ahung gei lhonin chun gari chomcheh in akitung lhonin, hitichun ache lhon tan ahi. Park jong hitia ache petna chun, achate chun video call ahin bolin, achate chun, Hepa, gift neihin chohpeh uvo tin asei tan ahile, ama chun imacha achoh man lou jeh chun, hei he kahin haimil ta, imacha kahin choh man hih e tin aseiyin ahile, ajinu Sumi chun, lungneo ngai hih, imacha choh ngai hih, ken chohsa kakoi e, hung lolo in tin ahin kou non jing tan. Ama jong chun a phone call chu akoi tan ahi. Hiche pet don tah chun, taxi tolpa driver pa chun, Park koma chun, hiche Christmas gift nahinkho kikhel kapeh chu, pha nasah hinam, nom nasah hinam tin adong tan ahile, Park in hiche ajah chun alung adong lheh jengin, Park in jong driver pa koma chun, lungset tah in, hiche hi neikhelpeh tahih in, hiche hinkho hi nom kasa val jenge tin asei tan ahile, gari tolpan jong Park koma chun, ken jong cha khat kana neiyin, kachapa dinga chun phat kana neipon, kana donkha pon. Ama keu hilou ka insung mite chu donin jong kana neipon, phat kana pekha pon ahile, ajona in kahin geldoh in, kakisih lheh jenge tin aseiyin, chujongle tua Park jong, tujan lele bou chance anei dan, jing nikho tengle amasa ahinkho pa hi kit ta ding, tua ahinkho pa ahi kit lou ding, akikhel kit ding dan chu ahin hetan. Hiche ahetna kona chun Park jong alunggel anom tapon, hitichun lunggel nommo tah in inlang hin ache tan ahi. Ama jong insung alutna hin achate ni chun kipah tah in ana welcome lhonin, ama in jing nikho tengle ahinkho kikhel kit ding, thakhat na aum kit lou diu, akikhen diu ahet jeh chun alung ana lheh jengin ahinlah aseidoh nom pon. Achate ni chun kipah tah in a welcome in, amani jong akicholdo lhon ding ahin, achanu in apa koma chun, Hepa, tuni lhah chu nei lungset chom em atin ahile, apa chun, Henge boi, tujan chu kalungset chom e tin aseijin ahile, achanu jong chun, I love you hepa atin, hitichun akicholdo tan ahi. Park jong jing nikho tengle ahinkho kikhel ding ahi jeh chun alunggel anom thei mong mong pon. Ajinu Sumi chun alim khat hi avetsah in, apa toh amani lim hi avetsah in, naneo laiya nalim toh tua nalim akibah lou dan tin avetsah tan, aman jong ave in ahile, apa amu a chun, hiche taxi tolpa, gari driver pa chu apa ahi chu ahin hedoh tan ahi. Ahi chu apa hin aneo laiya ana don ji lou, aji acha dinga phat ana nei lou, natohna jenga hinkho ana mana ana thi chu ahin. Hitia hin achapa in hinkho hin mangda hen lang, achapa hi chingthei hen lang, ama khonung jui louva, ama hin aji achate aphat atamjo hin pe hen lang, hinkho hin mang le tia adeisah jeh na chu, alhagao a hitia chu abol chu ahin ahi. Hitichun amani jong kicholdo ding ahi ati lhon tan, Park jong jing nikho tengle ahinkho kikhel ding ahitah jeh chun alunggel anom mong mong pon. Sumi in Park koma chun, jing nikho tengle restaurant thupi tah in neipui uvin lang, ahivanga thil mantam tahtah kaneh lou diu ahi, thil man lhom lhom bou kaneh diu ahi tin asei tan ahile, Park in jing nikho tengle ahinkho kikhel ding, jing nikho tengle tua banga hi um thei lou diu ahi ahet jeh chun, aman jong thil dang asei pon, thipbeh chan aum tan ahi. Jing nikho hi ahung hi tan, amit ahin hah tan ahile, amasa ahinkho chu ana hi kit tan, alung ahel lheh jengin, hitichun lunggel nommo tah in akitung tan ahile, aloipa Jilen, a manager pa chu akomin ahungin, akom ahin phat chun aman jong, Sumi chu kum 10 masang, Christmas masangin ahungin atim, tin adongin ahile, aloipa Jilen chun, angol ani ham, jan lhah ju naha don behseh a nahet thei lou ahitai, itia kum 10 kasei ham, jan hi chun ahung e kati ahi tin aseijin, aumna mun lang chu asei tan ahile, ama jong chu apet pet in, Sumi aumna mun lang chu adel phei tan ahile, insung mun khat a chun lim lentahpi hin ana kisemin, hiche drawing kisem chu aji achate toh aumna in mun chu ana hi in ahi. Hiche amu phat na chun aman jong changlouvin ave tan ahile, Sumi chu ahung tan, Sumi in Park koma chun, hiche lai muna hi ipi tin hung thei ham tin adong tan ahile, Park in jong Sumi chu adonbut vah pon ave in, hiche painting hi hoiya nalah a, navetdoh a, nasem ham tin adong tan ahile, Sumi in jong Park koma chun, hoilai in jong kavedoh ahi e, hoilai in jong kala ahi e, kalunggel a um um kasem le hitobang hi sohdoh ahi tin asei tan ahile, Park in jong Sumi chu akhut in atuh in, hitichun ahinkho akikhel a aji achate toh ana chenkhom nau mun a chun apui tan ahi. Sumi in hiche in amu phat na chun alung adong lheh jengin, ama in ahetna asem ahipon, alunggel a kilanglang asem le hitobang hi kitoh kha chu ahin, Park in jong Sumi koma chun, hichan hitia aum lona chu ngaidam athumin, hitichun alungsetna chu aseiyin kiss abol tan ahi. Achaina a hin amani jong ahung kicheng lhonin, kum 2 jou a hin cha ahin nei lhon tan ahile, twins anei hih in, amin hi Mingku Mingki asa lhonin, hitichun kipah tah in ahung chengkhom tauvin ahi. Loite ho, hiche thusim a kona mudoh thei chu, mihem hinkho phat chomcha inei sung uva hi, insung khat hina jal a kingailut ding, kilungset ding, kihomtho ding hi apoimo dan mudoh thei in aumin ahi. Chule nang lunggel a ipi um em, comment a nahin sei dingin jong kahin teme. Hichan hin thusim akichai tan, ajona chan gei hin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.